Ok meri selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bela madi. Nyadi aku datai baru ngenatai ke kita ensera Temenggung Saban tu. Sebedau aku nampung betusi ke ensera tu, aku ngelalu ke penatai kita ti baru sangkai ba channel YouTube Jerryson Cyprian tu au. Meri besai terima kasih bala menyadi. Pia mega aku arap ke kita gerai belama meh bulih rezeki enda putus-putus bekai. Nama berita kita bala menyadi? Nama lauk kita baka ke sehari tu? Ngarap ke bisi nyangkung aku meh diau. Terus ke kitai nampung pejalai ensera Temenggung Saban tu au ngambi ke kitai sama nemu bekeni enda tusun pengidup tauka pejalai Temenggung Saban ke diatu deh. Sepengudah genap tujuh hari, Jelawa enggau Lujan chukup tumu meh nya dani deh. Parung kukuk manuk sabung betengelaman seduai dua iko nya lalu ngangkatka diri deh. Kebuah seduai melaki bini tu ke angkat tumu ketegal anak seduai Saban deka diambi. Orang Panggau. Nyadi pagi nya deh bala menyadi, Jelawa mungkus tubuh anak iya ngena kain. Ni ke sium iya meh mua anak iya, ni ke dipangku iya ditumpirka iya tusu meh nya. Kelalu berat meh kebendar ati iya deka nyuaka anak iya. Ngasaika kitai mensia kemaya hari tu deh bala menyadi, indah jauh anak udah ngasuh kitai lelengau merampau. Baka nya meh utai ke diasai ke Jelawa meh nya. Tang, Lujan endang keretik iya enda bemunyi iya belum nyadi. Tang iya nemu ati bini iya chukup beraie deh. Wai, aram tua nurun ke pendai diatu. Udah maya iya meh tua nganjung anak diasi ke tua tu agi sidi bu. Anang nuan kelalu tusah ati wai. Ila tua. Deka begulai enggau anak tua tu baru ga. Ngelala iya deh ni bagi apai enggau indai iya empu. Pia ku Lujan bejaku enggau bini iya deh belum nyadi. Au meh wai. Aram meh tua nurun nuju pendai kin diatu. Pia ku Jelawa nyaut seraya ke besirut meh nya nyau nyabak deh ke anak iya deh belum nyadi. Nya meh ku ensera. Nurun meh seduai melaki bini tu tadi deh. Datai ba penai dia seduai melaki bini nganti kumang ke ngenatai kediri meh nya. Bedau lama udah nya seduai ke bediri ba atas jelatung deh bela menyadi. Dia seduai meda siku ayah suri indu ke nurun ari langit makin lama makin semak meh. Orang nya nuju ke seduai kia deh bela menyadi. Nyau dipandakka kitai kenang meh. Kaki Kumang lalu berindik ba atas jelatung. Dia iya ngayanka tuchum diri empu nya lalu meratika mua Jelawa ti dipeda iya nyau agi nyabak meh nya. Lapa nuan nyabak endu? Nama nuan tusah ati ku uchu tu dibun aku pia? Anang irau nuan endo. Bisi kebuah aku mai iya niki ke panggau. Aku endang ngemai iya ngapa enti nadai kebuah. Enti udah tembu pengawa ila baru aku mulai ke uchu tu agi seduai melaki bini baru, pia ku Kumang madah ke Jelawa da belum nyadi. Enggai nyadi enda sinu aku tu ibu. Baru ada meh tudah Saban tu lalu ninggalka aku ti agi gauk enggau iya. Pia ko Saut Jelawa bala menyadi. Nemu aku utai ke disagam nuan, aku empu ulih ngasaika ati diasaika nuan tu. Anang nuan irau, pia ko Kumang seraya ke deka nyambut anak mit ke benama Saban nya da bala menyadi. Meda jari Kumang ke nyambut anak iya, Jelawa lalu meri anak iya ngagai Kumang nya. Jaga manah anak aku, Saban ibu. Ngambika iya mujur ila, nadai entu jaku mayuh aku tu. Nyerahka pengawa tu ngagai nuan aja, pia ku Jelawa. Madahka pesan ti diempu bala menyadi. Udah ke Kumang nyambut Saban ke agi ditungkus enggau kain nya deh. Dia kaki Kumang lalu terangkat ari endur iya ke berindik nya tadi deh. Iya ke ba atas jelatung pendai sida nama nya lujan nya tadi deh bala menyadi. Makin lama makin tinggi agi iya nerebai kediri bebai ke uchu iya saban nya deh nyentuk ke nadai dipeda agi. Nyadi diatu kitai nyau bekenang ke penatai Kumang bebai ke uchu iya saban di menua Panggau Libau au. Disambut orang enggau penuh pengaga meh tudah saban tu kenu ku ensera. Keling lalu nyambut uchu iya saban lalu disagu ke iya meh nunga penampak mata panas dia bela menyadi. Tu uchu aku saban ti deka megai mensia ke ba baruh dunya din ila. Iya meh orang ti pengamis pintar deka ngatur orang. Iya meh siku ari ketuai ti berani baka apai iya Lujan, baka aki iya Bungai Nuing ila. Nadai endur mantih pemintar enggau buah runding iya. Nama utai ngachau, utai ngeregau deka diatur enggau manah enggau rurus meh nya. Ni kita Petara aki, Petara ini, tu uchu kitai udah dibai niki ke Panggau Libau. Lalu disambut aku. Ke Keling Gerasi Nading, nyadi uchu aku tu deka dikenselanka enggau babi belang ngambika iya ditemu kelai peturun kami empu. Nama utai dikerejaka iya sigi nadai penimpang menya nadai menawa, pia ku Keling besampi lalu ngechulka darah babi belang nya kena begenselanka anak mit ke benama Lujan nya da belum jadi. Ba kening iya ke ngechur nya tadi. Sepengudah ngechur ke darah babi belang nya tadi da belum nyadi, dia buk saban ditatak ngena ai ti udah dikirah ke ngena daun sabang nya. Nanda ke iya diberi dinding bulu ke chukup meh nya. Udah nya iya lalu dibiau ngena manuk biring menaning. Nanda ke iya sikal lebuh besatup enggau bala munsuh ila da belum nyadi. Udah nya Keling ngangau ke Kunchit Kemali ketegal deka nyabut bulu sayap Kunchit Kemali da belum nyadi ngambi ke iya tau sigat baka orang Panggau mega. Tembu pengawa berintu ke Saban dia Keling nesau orang ba rumah panjai di menua Panggau Libau ngambi ke nyadi saksi meh nya. Saban deka diberi gelar Temenggung lebuh iya ila berangkal anjau da belum nyadi. Pia mega Keling nanda ke kelai ba kaki Saban ngambi ke iya ila dikelala bunsu antu bunsu jelu. Chukup dipebasa ke orang meh Saban tu ba menua Panggau Libau nanda ke iya sigi dikarap ke mai pemanah kaul meh nya nyadi ketuai ti ngiring orang ke ba baruh dunya din ila deh bala menyadi. Nyadi ditu kitai ngemandak ke pejalai pengidup Saban kira tujuh taun pia meh iya diau ba menua Panggau Libau nyadi ke sehari tu iya deka danjung Kumang enggau Keling pulai ke dunya mensia meh nya. Ketegal umur udah tujuh taun meh nya. Enti ba dunya kitai sigi tujuh taun meh nya udah masuk sekula. Nya bala menyadi tang penyelai iya Saban tu maya umur nya iya udah nemu reti utai bala menyadi. Tubuh iya sigi baka nemit tang runding iya baka orang ke tuai. Kala mega diajar Bungai Nuing ngasu meh tudah. Kala dibai orang bejalai malam meh tudah. Kala mega dibai orang bebiau meh lebuh ke ngintu pengawa ba menua Pangelibau dia da bala menyadi. Nya meh sepengudah dibai nurun ke baruh dunya mensia laban ditu udah danyu pulai meh nya reti iya. Dia sida tiga tu tadi sangkai ba pendai menua. Sida apai Lujan meh nya. Nyadi Lujan enggau Jelawa sigi agi ingat ke maya endur seduai beranti ke penatai anak seduai nya meh laban udah ditetap ke semaya tujuh taun da bela menyadi sigi nganti meh seduai melaki bini deh. Nya meh kenu ko ensera penatai Saban mai pengaga ngagai apai enggau indai iya. Dia seduai dua meda anak seduai chukup manah meh anak gama deh bela menyadi. Indai, apai, aku udah pulai. Chukup nyamai meh diau enggau aki enggau ini, mayuh pemakai, nyamai dinah ke seduai, pia ku Saban nusi ngagai apai enggau indai deh bela menyadi. Udah nya, Kumang enggau Keling lalu mulai kediri meh. Saban pen sama mega dibai indai enggau apai iya niki ke rumah sida empu. Datai ba bilik dia seduai meda penyelai Saban maya nya. Ngerandau aki enggau ini iya baka ke chara orang tuai benung berandau enggau pangan diri meh nya. Wai chukup nyelai amai meh anak tua tubuh iya. Sigi nembiak mit tang runding iya chukup dalam lebih ari kitai ke tuai tu, ku Jelawa nyapa laki iya Lujan deh. Lebuh ke iya meda ulah anak iya meh nya. Ba iya mujur meh anak tuai ila. Kira ke bisi meh nganti aku nyadi tuai rumah ila enti baka nya. Pia ku Lujan nyaut bini iya deh. Dia Lujan lalu nyapa anak iya. Anak, nama penemu bisi ditemu nuan sepemanjai nuan diau ba menua aki enggau ini nuan ba Panggau Libau din? Ku Lujan nanya anak deh. Aku nemu ngambuh apai. Mayuh udah nyabur enggau duku ilang menya dikambuh aku diajar sida aki diajar sida. Orang ke dia meh ba menua Panggau Libau. Nyadi tu tungkin temilah apai suba diberi aki Bungai Nuing lalu diasuh iya dempu aku, dibun aku mega, ku Saban ga. Nya meh kenu ku ensera lebuh Saban muka tungkin temilah nya, dia meh iya mansut ke geliga empurau. Nyadi nya meh geliga indai iya suba ditingkil ke indai iya ngambi ke ulih nyadi mensia baka. Kemaya hari tau deh belum menyadi. Simpan meh manah keresa nuan nyanek. Beguna amat geliga nya kena nuan diau ba dalam ai ila. Kena ke pemandang nuan tu sigi peturun Bungsu Empurau enggau peturun Orang Panggau Libau pia ko indai iya Jelawa madah ke iya deh. Au minai sigi meruan dipening ka aku jaku nuan nya anang kitai sebilik irau sigi ribun aku meh sigi rintu aku meh keresa kitai ko saut saban bala menyadi deh. Nyau takah sehari udah nya deh bala menyadi Lujan lalu mai anak iya saban bejalai sebelah tanah meh nya. Nyadi seduai iya menyanak ke bendar iya deka ngetan ke bubu semak langkau umai sida iya empu deh. Bisi meniga jam kini. Penyauh enti bekena ke jam kitai kemih hari tu meh nya. Langkau umai ke dituju seduai nya deh. Nyadi lebuh seduai iya menyanak benung betujah ke kampung puang meh nya. Enda mukai-mukai meh seduai menyanak ninga munyi nyawa orang. Iya ukai siku dua didinga bala menyadi. Mayuh munyi nyawa orang nya didinga seduai iya menyanak deh. Laban ke saban ke entudi apai iya. Dia apai iya ngasuh saban tu anang keretik anang munyi meh nya. Udah nya seduai menyanak ngansek semak agi mending ke sapa enda orang ke didinga seduai iya nya kini. Nya meh bala menyadi lama agi. Mansang agi ga seduai iya. Lama agi semak agi ga didinga seduai iya. Pemuas ke begiga ke endur munyi nyawa orang nya. Dia seduai menyanak tepeda ke chukup mayuh bala orang ke lelaki. Anak, tu ukai kitai serumah tu. Enti dipeda aku ari segi gaya sirat ke dikena sida tu. Dipelaba ke apai sida tu bansa munsuh kitai iya. Nama enda ke dambi sida iya semak menua kitai ditu? Anang-anang bisi tuju ke enda badas pelaba aku. Pia ku Lujan nelai anak iya Saban ne bela menyadi. Iya bela menyadi nyadi ensera Temenggung Saban tu dilengka ka aku dulu meh renggat iya ke diatu deh. Enti bisi salah seleka dua anang keman didinga kita meh nya. Aku minta ampun bala menyadi au. Tang anang ngawa enda laun enda tumu tetap meh ensera Temenggung Saban sigi ditampung aku au. Ya bye bye bala menyadi. Engka tu dulu meh kitai begulai ila kitai betemu baru.